Komfundi, ngaloo mazwi ndiyakwamkela kwi-channel ye-Edyorize yakwa-YouTube. Lo uthethayo nguMiss Yonwabani Gyani oza kufunda naye isiXhosa ulwimi lwasekhaya xa sihlalutya imibongo. Masiqalise ke. Namhlanje ke siza kube sijonge iphepha lesibini lesiXhosa ulwimi lwasekhaya, uPaper 2, Ngabula Makhumsha. Owona mongo wolushicilelo ngokokuba ndikunike izikhali okanye izixhobo zokuhlalutya umbongo wesiXhosa. Nazi ke izixhobo esiye sizisebenzise xa sihlalutya umbongo esiXhoseni. Siqala sikhangele intsingiselo yesihloko sombongo. Okwesibini, sijonge ukuba umbongo uloluphi udidi lombongo. Okwesithathu, sikhangela umxholo nomongo wombongo. Sikhangele isakhiwo sangaphakathi ukuba sime njani. Sikhangele isakhiwo sangaphandle kwakunye ne-enjambament. Ukuhlalutya isihloko sombongo. Isihloko sombongo yile nto kuthiwa yitayitile yombongo. Siso ke esisinika ufifi lokuba umbongo lo uzawuthetha ngantoni. Kubalulekile ukuba siqale sihlalutye isihloko sombongo phambi kokuba sifunde umbongo wonke uphela. Sizoba nolwazi oluncinci, sizokwazi nje ukuba sizawuthetha ngantoni kanye apha kulo mbongo. Intsingiselo ke yesihloko ingafihlakala okanye ingafihlakali, nto leyo ethetha ukuthi uthi usasifunda isihloko sewusazi okanye ube kanti sewuqonda uba kuzawuthethwa ngantoni kulo mbongo. Umzekelo, mhlawumbi isihloko esithi ihobe. Sewusazi uba kulo mbongo izawuba khona into edibanise namahobe okanye ihobe okanye intaka. Kodwa kwisihloko esithi umthathi uyawuzala umlotha, ngumzekelo, akunoba lula ukwazi uba kuzawuthethwa ngantoni kulo mbongo, ngoba kaloku esi sihloko singaneentsingiselo ezahlukileyo. Iindidi zemibongo. Nazi ke iindidi zemibongo esinazo esiXhoseni. Okokuqala, sawuqala ngombongo womthonyama okanye isibongo. Umbongo womthonyama ke ngumbongo apha ongacwangciswanga, nto leyo ethetha ukuthi imbongi ayikhange ikhe ihlale phantsi iwubhale lo mbongo, isuke yadanduluka yabonga. Ngimbongi yomthonyama ke kuphela inokwenza loo nto, ivele idanduluke ibonge. Umbongo womthonyama ke siwubona ke ezimpawu ezilandelayo. Okokuqala, lo mbongo ubonga iinkosi, amaqhawe namaqhawekazi akwantu, izilwanyana, indalo okanye isiganeko esathe sehla. Lowo ke ngumbongo womthonyama. Okwesibini, lo mbongo imbongi izawusebenzisa amagama ambaxa. Xa ibonga isebenzise izikweko, isebenzise izifaniso, isebenzise nezafobe. Ubona njalo kumbongo womthonyama. Xa uqala lo mbongo uba nesivulamlomo, uve imbongi izawuvela ithi hoyina, hoyina, okanye ithi inzwi, inzwi. Yindlela ke imbongi eye ibize okanye icele indlebe eluntwini xa izawubonga ke leyo. Ze xa ivala isivalamlomo, xa ivala igqibele ngoncincilili okanye ndeerham. Iyavala ke ngoku imbongi, igqibile ukubonga. Uyibona ke ngezo mpawu okanye ubona ngezo mpawu
umbongo womthonyama. Sibe ke ngoku nombongo-mbaliso. Umbongo-mbaliso lo umbongo obalisa ngesiganeko esakhe sehla. Eyona nto ke apha kumbongo-mbaliso, esi siganeko sithile siyabaliswa ngokwenzeka kwaso okanye ngokuyondelelana kwezinto ezathe zehla ngelo xesha. Iba ngathi libali ngoba ineempawu zebali apho ufumanisa into yokuba kuzawubakho abalinganiswa kwakulo mbongo, kuyabaliswa. Sibe nesimbambazelo okanye i-elegy. Olu ke ludidi lombongo oluthuthuzelayo, luthuthuzela abo sukube beshiwe ngabamthandayo. Okanye ke lukhapha lowo sukube elandulele eli, yi-elegy ke leyo. Sibe nesonethi. Isonethi ke ngumbongo apha wona obona ngemiqolo 14, ayigqithi apho, iphelele. Yisonethi leyo, ubona ngemiqolo 14, iba sistanza esinye esinemiqolo 14. Siye kumbongo-nkcazo. Umbongo-nkcazo uyachaza, mamela, uyachaza, awubalisi. Uchaza izilwanyana, uchaza indalo, uchaza amaxesha onyaka nezinye ke nezinye izinto ezinochazeka. Usebenzisa amagama achazayo. Umzekelo wombongo-nkcazo ngumbongo apha mhlawumbi ozawuthetha ngobusika. Sithi kulo mbongo ubusika, ixesha ekome ngalo, ixesha apho abantu baye bachachambe, izikhumba zome zixebe, njalo njalo, yebo. Kodwa kukho umahluko phakathi kokuchaza nokubalisa. Xa ubalisa sukube ubalisa ngokuyondelelana kwezinto ezingqonge isiganeko esithile. Kodwa xa uchaza unika okanye wakha umfanekiso wale nto sukubuyichaza. Yiloo nto sisithi umbongo-nkcazo ubona uba uza kwakhela umfanekiso engqondweni wale nto uthetha ngayo. Kumbongo othetha ngexesha lobusika uye uzakhele umfanekiso engqondweni wesikhumba esomileyo, wesikhumba esixwebileyo okanye ulusu oluxwebileyo. Uye uzakhele ukuba kuba njani xa komile ngexesha lembalela, kuba njani xa abantu beqhaqhazela amazinyo, yabo. Yinto enjalo umbongo-nkcazo. Siye kwindumasiso. Indumasiso ngumbongo omde kakhulu kwaye wona ubalisa okanye uqulathe iziganeko eziliqela. Khumbula uba besithe umbongo-mbaliso wona ubalisa ngesiganeko esinye kuphela, kodwa indumasiso yona ibalisa okanye iqulathe iziganeko eziliqela ezininzi. Yaqonda? Singayibhidanisi. Siye kolunye udidi lombongo, iliriki. Iliriki ke ngumbongo apha othi xa ufunda uve ingathi yingoma. Isingqi sawo nje ubufunda nje uyasiva into yokuba kuyashukumeka. Sithi yiliriki ke olo didi lombongo, ngumbongo osabungoma.
siye kumbongo oncomayo. Ngumbongo oncomayo. Umbongo oncomayo ke kuza kube kunconywa loo nto ithile kuthethwa ngayo kumbongo. Mhlawumbi kunconywa indlela urhulumente abakhathalele ngayo abantu. Siyancoma. Siye kumbongo politiki okanye umbongo sikhalazo. Lo ngumbongo ke othetha okanye ojonge ekuvezeni izinto zasekuhlaleni okanye izinto uluntu olujongene nazo, ingakumbi izinto ezifaka ipolitiki. Ngumbongo politiki lowo. Siye kumbongo nkilazwi. Umbongo nkilazwi ngumbongo othetha okanye ofaka iBhayibhile. Mhlawumbi kukho vesi ithile kuzawuthethwa ngayo apha kulo mbongo. Ze sithi ke ngoku lowo ngumbongo nkilazwi ngobutyhililizwi eliphi eBhayibhileni. Ze kube kuthi ke nazo ke iindidi zemibongo esinazo esiXhoseni. Ngoku sizawungena ekwahluleni phakathi kombongo nomxholo wombongo. Umahluko ngulona ke. Umongo wombongo siwufumana ngokuthi sihlalutye umbongo ngokwezitanza. Nto leyo ithetha ukuthi sihlalutya isitanza sokuqala, isitanza sesibini, njalo njalo, ukuze sishwankathele oko kuthethwa kwisitanza ngasinye, ukuba kuthiwani kwesi sitanza, kuthiwani kwesi sitanza. Loo nto ke ngoku isinika ntoni? Umongo wombongo. Ze umxholo wombongo wona kunxa sishwankathela umbongo uwonke ngesivakalisi esinye. Yiloo nto ke xa mfundi uzawubuzwa okanye kuzawucelwa kuthiwa nika umongo walo mbongo okanye nika umxholo walo mbongo, uzukwazi ukwahlukanisa phakathi komongo kwakunye nomxholo. Ngoku ke sizawungena kwesinye isixhobo esisisebenzisayo xa sihlalutya umbongo wesiXhosa. Ukutsho ke ngoku sizawujonga isakhiwo sangaphakathi sombongo. Nazi ke izinto ufuneka uzijonge xa ujonga isakhiwo sangaphakathi sombongo. Okokuqala, sijongisa igama esisetyenzisiweyo nentsingiselo yaso. Loo nto ithetha ukuthi amagama asetyenziswa yimbongi xa ibhala lo mbongo kufuneka siwaqaphele, sikhangele nento yokuba la magambo uyawufumanisa into kwixesha elininzi iintsingiselo zawo la magama ziyelelene okanye la magama angqamene, kwaye onke athetha okanye axela loo nto sube umbongo uthetha ngayo. Uyabona? Okwesibini, sisebenzise izixhobo zohlalutyo. Izixhobo zohlalutyo ke zizafobe. Izafobe ke esinazo sisikweko, sisimntwiso, sisibaxo, imfanozandi kwakunye nesifaniso. Zisafobe zethu ezo. Masiqale ke sicacise isikweko. Isikweko kuxa ufanisa izinto ezimbini kodwa uthi enye ifana okanye iyongqo loo nto sukubuyifanisa nayo. Umzekelo, uThemba lethu uyinyoka. Asithi uThemba lethu ungcole okwenyoka, sithi uThemba lethu yinyoka, sitsho ngokuba uThemba lethu yinyoka. Sisikweko eso, siyamkwekwa
uThembalethu, endaweni yoba siyiveze ukuba nyhani uba ungcolile, endaweni yoba sisebenzise eli gama lika ungcolile, sivele sithi uThembalethu yinyoka. Xa sifanisa ke kodwa sizawuthi xa sifanisa, mhle okwentyatyambo. Uyabona ke ngokwesifaniso sahlula njani kwesikweko? Usahlula ngento yokuba xa sisebenzisa isifaniso sisebenzisa amagama onjengo-okwe, njenge, nqwane, yabo, sizawuthi mhle okwentyatyambo. uThembalethu ungcole okwenyoka okanye nje ngenyoka. Sahlula njalo ke phakathi kwentoni kwasikweko nesifaniso. Siye kwisimntwiso. Isimntwiso kunxa sithatha into engaphiliyo sinike iimpawu zento ephilayo. Umzekelo waloo nto kunxa kumbongo kuzawuthiwa ezo ngxangxasi zililayo. Iingxangxasi azilili mos, iingxangxasi azilili, nto leyo ethi sizama ukucacisa uba ezi ngxangxasi zinamanzi amaninzi okanye amanzi ahamba ngokubaleka okanye ngokukhawuleza, njengomntu olilayo xa se elila iinyembezi zisihla ngokukhawuleza. Sithathe ke ngoku iimpawu zomntu sazinika ingxangxasi sathi ziyalila. Uyabona uba sisimntwiso eso, yabo, sisimntwiso eso. Siye kwisibaxo okanye ubabazo. Isibaxo ke sezicacile, siyabaxa. Umzekelo wesibaxo, walila ezegazi iinyembezi. Akekho umntu okunolila iinyembezi zegazi. Ungalila ulile kodwa asoze ude uphume ezegazi iinyembezi. Ayikho leyo. Loo nto sisithi siyayibaxa, sisibaxo, lubabazo. Siya kwimfanozandi. Imfanozandi ke yile nto kuthiwa nge-English yi-onomatopoeia. Imfanozandi ngala magama azama ukucacisa isandi okanye izandi esube zisitsho xa kwenzeke intshukumo. Umzekelo, kwathuleka kwathi cwaka egumbini. Ucwaka, lacwaka. Waluvala mbaka ucango. Uyayibona? Mlambaka. Ngulambaka lowa usinika umfanekiso ngqondweni ukuba ucango olu aluvalwanga kamnandi okanye kakuhle, lutyhaliwe. Sigqithe ke apho kwintoni? Kwizafobe okanye izixhobo zohlalutyo. Siye kwimifanekiso ngqondweni. Imifanekiso ngqondweni ke yethu mihlanu okanye imifanekiso ntekelelo. Imifanekiso ntekelelo esiza kuyisebenzisa ngumfanekiso ntekelelo weliso, owendlebe, owempumlo, owesikhumba kwakunye nowencasa okanye owolwimi. Ubona njani ke umfanekiso ntekelelo weliso? Nawo umzekelo mfundi womfanekiso ntekelelo weliso. Kuthiwe kumbongo, ingathi ndiyazibona